ugly gate first. One small boy wey never baff and finish just come hold me for head. Just dey slap me anyhow. I no do anything o. You no do anything? I swear. He beat you? Money go, just this house boy. Man, uncle, no be that one, no be that one. Na this one. Eh, wetin happen now? I dey like kind thing, kind thing, now you come beat me for nothing. Wait, you dey mad? Why you no tell me say na this brother na do this thing? You dey mad? Uncle, uncle, I no know. Wetin happen? Wetin happen? A few moments later. Brother, brother, abeg, brother, abeg now, brother, abeg. They have left you behind. You be mumu, you dey call other people mumu. Brother, abeg. They never show you say you be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. How many times would they tell you before you know that?